Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Onorálla uggúa bicí mozar hóbor loi ar bicí kúcir hóbor loi onorár muúntu aiccóm de. Kiyólla hoilé gelde háliya Donald Trump e elan gorí diyé de Iranoré sáf gorí duniyaittú mithái félaiyum, gelde giyói de raitta íba Amerikar torfóttu zobordós hámela goríbar hotá yá. Toi Irane yó hoódde ki, thík asé, dehá zouk, tui hoddúr gorí foródde. Aññí yó de asé Middle East or zedún gáñthi ókkol asé, íinoré yó oinar hola banai félaiyum, tor zeçé zeçé gáñthi asé, hé dec hé dec ek goiyóre boki diyé. Toi iín kiyólla no óiyo, éçe bútore ki soillé, iínor babute aññí incálla onoráre céc forzonto bála gorí buzái hoóm. Onorár hañsé hámica ekkán mor request goróm de, mor bura buri murubbi ókkole ki saibálla azu gorí sai táke, tará research gorí sai no zane, one faile ki share gorí diba, ar follow no goillé Facebook ore follow gorí rakíba. Toi céc forzonto sáte tákon bái. Toi báiyain, onorá yó fúinno de táibo, gelde háliya Donald Trump e zettót honó kucóle Iran loiyóre athiyai no farer, Iranoré uggúa húmki dibálla óit fare, ar de asé sóiyi sóiyi óit fare. Te elan gorí diyé de hoilla, Iranoré hoóde duniyar mefottú musi félaiyum, Iranor ustit future or mazé Iran hoóde yían no táke fán gorí, héilla gorí hámela goijjum buli hoi elan gorí diyé. Elan gorí di diyé de diyé, ar de asé Middle East ot óite zedún gáñthir mazé Amerikar manúic ókkol asé, ambassador or office asé, héilla manúic ókkol sáf gorí córe zaito hoiyé, zoldittú zoldi eén gorí hoi diyé. Toi gelde rati íba goríbar hotá yá. Toi híba goríbar hotá hoi, hótat gorí hoó gónthar bútore abar elan gorí diyé de, Iranoré hámela no gorír. Yián karon ki? Yiánor babute hoiyé aññí onoráre, Iranoré zettót hámela goríbo hoiyé, Irane yó to ready óiye. Irane hoódde tui sai ták, añáro magic hoddúr ot, añárar power hoddúr asé de yiáno sa. Héen hoiyé mottor powerful, powerful dec ókkol, cókticáli dec ókkol, 50cán decór neta ókkole Donald Trump or héçe zaba zebbe kol maijjé hoódde. Hon decóttu hon no marer yiáno dór no fa, héen hoódde sar. Héilla Al Jazeerar hóborottú, oinno Urdu, Indiyar, Pakistanor hóborottú onorá sai faribá. Toi héilla kol maijjé de maijjé tará hoiyé de bóle, zoldittú zoldi tui ziyán hotá hoiyós, yián ehón de asé bon gor. Ehón uçíyore hámela no goijjúm buli hoiyóre hoi de. Noóile tor fóuse búl goríbo, Irane no raibó. Héen hoiyé mottor Donald Trump sú hárai mikká moi hoódde direct, héilla de asé, ito taijum mikká moi. Ar de asé Israelor Netanyahu yó bicí kúci óil buli hoó. Híte yó taijum ói giyé, Donald Trump uçí mottor 2-3 gónta baade abar de asé mana gorí diyé mottor. Ki hotá re? Toi kaháni Donald Trump uitaré no buzáibo né? 50cán decór lidar ókkole kol gorí hoódde, Iranoré zodi hámela goródde ói tákile, Irane yó de asé dui lombor larái duriya ka basái dekíli né tui, héilla hálot ói zaiboi, Irane héilla gorí félaibó direct. Tui no buzódde. Ehón bon gorí de, héen hoiyé de asé. Tar córom te fai, Donald Trump e nize baade elan gorí di, nizor ekkán ettór decór president ói baade, tar ín tattú wafes luwa foijjé. Loi baade, Irane yó héilla toiyari loiyé. Middle East sáf gorí ore dóngco goríballa. Toi Israelor íte ben ói giyói. Íte bicí kúci óil. Donald Trump e Iranoré sáf gorí nosto nabud gorí félaibó hoiyé de. Aró uçí aró hoódde Donald Trump e hámela kiyólla bondó goijjé hoilé, ói hoódde añára hámela goríballa sailam, kintu añára yián no saidde, duriya ka basái fúrai baade héilla tin lombor larái óiye fán gorí héilla ekkán decóre duniyaittú mithái féla no sair, gal mari de félailum. Toi de asé aró hoódde ki, añára bicí báfi sai, Iranottú héilla añáráre héilla muúmikká nuclear or giya óde héilla taráttu power hín nái, añára óde sai. Ín foóila no sóon né ki tui? Hóde héilla sai. Aró de asé Irane hóde añárar loiyóre deal or mazé razi óiye de. Razi óiye de hoilé Strait of Hormuz honó baijá sára, honó toll adai no gorí kúli dibo hoiyé. Ar de asé nuclear or zibá deal asé, ibá de asé razi óiye. Deal ibár mazé. Hétolla hóde larái hámela bondó gorí diyé. Toi Iranor torfóttu hóde ki añára honó request no gorí, añára yá toiyar accílam. Toi héen gorí hoiyé de. Toi yiánor sáte sáte arekkán ki hoilé, Racia, Iran, Cin, Yomon, beggún uggúa plan sói gorí raikké tará. Tará untú de asé Raciaye, ziín Raciar andare doriya ókkol asé, saf gorí bolok. Kintu de asé Strait of Hormuz ziddúr asé yián guñça bolok. Kintu Hutiye ziyán Babul Mandeb buli hoó, Red Sea, ar de asé Arob Sagor, ar de asé Bárot Sagor, iín beggún Hutiye bon goríbo. Saf gorí bon gorí félaibolla tará uggúa plan loi boi táikke. Kintu zettót Iranoré hámla goríbo hoiyé, untú Raciaye Yukrainor mazé, ek kuaror mazé, ki fod yiánor mazé honó ekkán factory táito no de hoódde. Héilla hámla goijjé aziya. Héilla hámla goijjé de, zedún hítara notun gorí Amerikar sóojoita loi bóle drone factory kúille, ar de asé missile toiyar gorédde factory, héilla de asé dhoilla bodhoilla gula barut ókkol toiyar gorédde factory, saf gorí dóngco gorí félaiye. Raciaye hoódde ete din mazé zuab diyé de, yá hámla cúru goríyum de. Héen gorí de asé beci zobordos hámla gorí de félaiye. Raciaye aró notun gorí Donetsk hoóde yiánor part ekkán kilai félaiye, Yukrainot tulai félaiye. Te aró de asé, foóila uggúa Amerika loi de asé NATO loi mocora goijjíl, Iranoré zobordos hámla goríbolla hoóila hoilé, ehón Amerikaye Iranoré hámla gorédde, NATO-ye Amerikaré ekdóm modot no der. NATO-ye modot haré der, Racia loi Yukrain loi lorai der, Yukrainoré der. Toi yiántu Raciar mazé Iranor ekkán telor jaház zadde eçé, Yukrainor torfóttu hámla gorí mari di félaiye. Toi mari diyé de yiánolla Iran hoiyé de ki yiánor bodolar mazé tor decót hámla goijjum héen gorí. Hámla goríbo ebar yiánor mazé Donald Trump beci kúci óiye. Kiyólla, ehón Irane zodi Yukrainot hámla goillé NATO Yukrainolla buli NATO bazer. Toi mui hoóde azure baromor mor sáte NATO ye ki gorér? Pawan gorér Iranoré hámla goríbolla. Te héilla uggúa boithok goilló. Te Irane hín plainot táiyoré Irane zuab no de. Te zuab no debar yiáno bái giyói. Ar de asé kintu France, France yar agottú Israiloré modot dibálla nize bade aircraft carrier dóri feçai. Ehón de asé France loi uggúa Amerikar protinidhi hodún loiyóre UN or mazé meeting boiccé de, eçé beci zobordos hoijja solle, muke muke eriya. Eilla barabari diyót hoijja ói, Amerikar zibá dol accíl ibá direct UN or ofisottú neeli giyói. Toi ítara uggúa de opposite ói giyói. Fransor razaye hoódde ki, tor cókti zeddúr accíl eddúr bebohár gorí saiyóre Iran loi kessú gorí no faros. Ar de asé Strait of Hormuz tui kúla faiyó no faros. Toi eén óile tui de asé yá zibá hámla goríbo hoór, tui ham no, tui de asé meérbani gorí híntu neeli aái zagói. Toré honó Yurope sáto no diyum, añára yó no diyum. Héen gorí Fransor torfóttu hoói diyé. Strait of Hormuz tui zailé Irane kúci kúci kúli dibo. Héen gorí hoói diyé. Te ehón duniyar hálot direct ar dhoilla miccá ói giyói, kintu de asé Irak loi de asé, Irakor zibá militia bahini asé, BNF, MNF, ibá loi de asé, untu Huti, itará loiyóre Saudi Arob loi bazi boi táikke táikke óiyore. Toi ottúnor mazé hoilla thaçiya kabbasa cúru ó, aijjó biccác sára héilla hálot soler. Toi hóbor gán onorálla baiththá mikká gorí ainnom. Onoráttu bála lagile mor bura buri mor biyé ókkole sai faribá niki share gorí diba. Toi hóbor gán eddúr, ettún foijjonto mor sáte asó de yíanolla cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.